Kemudian tuan-tuan, kalau kita tengok perkara yang kedua ialah serangan-serangan ke atas Islam dan umatnya bukan suatu perkara baru. Berilah nama apa sekalipun, teroris ke, terorisme ke, atau apa-apa jua nama, ini bukan suatu perkara baru dalam dunia. Malah dalam dunia yang Allah cipta, dalam kehidupan pertentangan antara hak dan batil. Al-haq, kebenaran, tidak akan dapat datang dengan mudah kecuali ia dihalang dan dihadang oleh kebatilan. Dan kebatilan dan kebenaran itu saling berebut tempat antara satu sama lain. Kalau kebatilan itu kuat, maka kebenaran itu akan mengundur diri. Kalau kebenaran itu dapat meletakkan di tempatnya, maka kebatilan itu akan lenyap. Begitulah pertentangan hidup yang berlaku di kalangan umat manusia sejak dari dulu sampailah kini dan sampailah ke akhir hayat nanti, hayat dunia ini. Ini merupakan satu sunnatullahu fil kaun. Karena itu tuan-tuan, kita tidak perlu rasa kaget, rasa takut, rasa rungsing, rasa apa-apanya. Kerana itu adalah sunnatullah. Dan ada hikmah yang tersembunyi di sebaliknya yang mungkin sebahagian kita dapat merangkam memahaminya atau sebahagian lain tidak dapat memahaminya. Itu terpulang kepada masing-masing. Kerana itu tuan-tuan, pertentangan, penglebalan terhadap umat Islam, terhadap ahli sunnah, terhadap golongan salaf akan tetap berlaku sepanjang masa. Dia tidak akan susut, dia tidak akan surut. Malah sebenarnya semakin kuat tekanan, semakin kuat lebelan, ia semakin menampakkan diri dan memperkukuhkan kedudukan. Karena itu bagi saya tidak bimbang. Kita ini tuan-tuan ibarat orang-orang yang diperintahkan oleh Allah untuk membuka tingkap atau penutup. Itu tugas kita. Sehingga apabila kita buka tingkap atau buka penutup, kebenaran itu akan terserlah. Itu tugas kita. Dan hasilnya, insya-Allah kalau kita berusaha dengan usaha yang baik, Allah akan beri dengan sebaik-baiknya. Namun kalau kita tidak diizinkan untuk melihat hasilnya, orang kemudian akan mengecapi dan melihatnya. Ibarat kita ni tuan-tuan, ialah seperti orang-orang tua kita dulu. Orang tua dulu dia menanam pokok. Kadang-kadang mereka tidak dapat hasil dari pokok itu. Tetapi yang mendapat hasilnya ialah orang yang datang kemudian, sama ada anak atau cucu atau orang lainnya. Begitulah juga mungkin peringkat kita ini, kalau kita nak lihat Islam ni telah sampai lama ke negara kita, sejak sekian lama dibawa oleh pendakwah-pendakwah zaman dahulu, sama ada mereka berdakwah sambil berdagang atau apa kerja apa cara mereka, tetapi yang penting Islam telah sampai ke tempat kita dengan selamat. Tinggal lagi kita ialah seperti orang-orang yang kita sekarang ini, kita terima kasih banyak kepada orang dahulu yang membawa ajaran ini kepada kita, dan kita sangat bersyukur kepada Allah kerana Allah telah memilih kita sebagai orang yang mengikuti, beriman dengan Allah dan Rasulnya dan menjadi umat Muhammad dan umat Islam yang terakhir.